amu madu ni hte, anhte KBC kasa kaw na lata dat ai EC kasa ni, dai ni zawn rai na, ndai shara kaw, anhte a Overseas Kachin Baptist Community ngu ai ndai ga baw hta sa du hkum tsup ai lam rai nga ai. Dai yawng hpe, kabu gara hkak taw na lam mung mana mung san sai. Ya dai hpawt gaw, ngai hku nna anhte ndai magam bungli ndai hpe galaw sa wa ai lam hte seng nna, anhte a dawdan da ai lam hpe shinglu labau hpe tang madun mat wa na re. Anhte bandung bung yang gaw, sa lam n bung timung, lu ai shara gaw langai hkra re. Dai ni anhte ndai overseas e seng nna, anhte mawngban jahkrup sa wa ten hta, ladat gaw n bung ai, myit jasat mung n bung ai, hkam la lam shai ai ni nga ai. Rai timung, anhte yawng gaw KBC ngu ai i, anhte Jinghpaw Wunpawng Hkalup Hpung hpe tsawra ai gaw maren sha re. Dai rai gaw i, bandung gaw bung nga ai ngu hpe mu lu ai. Dai majaw, ndai bandung bung yang gaw, du ai shara mung bung na re ngu hpe gaw, gam ai hku re. Galaw sa wa ladat ni hta anhte kaji kajaw shai ai lam ni nga na re. Dai rai gaw, ndai labau hpe tsun ga nga yang, maigan de ngu gaw anhte ndai wa sai ten hta, kaba wa ten hta, anhte du ai hpan n shadu ai. Mandalay ngu pyi anhte sa ai hpan n shadu ai. Nbung ni mung n jawn yaw ai hkum tsun sanu, Myittha pyi ap ba gaw anhte hpan, anhte jawn ai hpan n shadu ai. I anhte gaw yu yu tan, dum hkum n nga ai tsap ai hku jawn ai hpan de shadu lai wa sai. Anhte kaji de na naw dum ai, sara hpa Yawba, America kaw na wa na, nbung ni gade ram kaba ai lam ni wa tsun ai, soba gade ram htat ai gaw yup ai lam ni wa tsun ai, anhte shingran n mu ai. Hpa majaw nga e, Yangon Mandalay pyi n du yu rai nga. Dai na anhte tsun ga nga yang gaw, 1994 ning hta, anhte Myen Asuya hte KIO gap hkat jahkring ai, 94 ning, hpang e she, maigan masha ngu mu dai rai mu yu ai. Dai majaw, 94, 95 hkan, machyi na gaw shawng nnan maigan masha ni du shaloi, anhte chye English jaw n jaw chyam yu ai. Sara Gun Shawng ya hta tsun ai n rai, Samson ni, Hkan Naw ni, YMCA kaw dai yes no sa shaman la ai. Maigan manam du jang mung grai karum yu ai. Gara hku she n chye karum, shan hpraw shagu hpe mung Hkristan shadu ai. Dai hku lai mat wa sai. Grai hkrum dat sai manu mana journalist ni re gade ram hkrit ra hpan mung re n chye, anhte gaw, htaw, ndai Yebet hkan, wa mari masu su nna, Wenmyo Yi, sara re ngu nna, Yebet hkan woi sa sai ngai gaw, dapung kayat, malik pya da wa, hkamya lu ma dapung yai ye, muk wa u mawk wai bu yai yin ne, di bai sing zam ye. Shanhte, ndai hpyi de hpa hte e ni, ndai zawn re ni hpe mu, anhte gaw, grai simple i, asan sha re myit hte, maigan masha ni hpe mung grai hkrum lai mat wa sai. Malik ndai dapung ni gaw shanhte mungkan e manu mana i, shanhte a matu, ndai ahkyak ai dapung ni re ai hpe gaw ngai gaw hpang e she chye. Dai ni anhte a matu gaw dai hte na grai tsang ra ai hte n rai. Rai timung, tsun yu chyum gaw i, maigan mungdan nga yang gaw, anhte yawng hkra anhte a matu gaw, grai laklai taw nga ten hpe, grai lai di na gaw sai re. Dai majaw, 94 ning hpang kaw na she, anhte, machyi na gaw shawng nnan maigan manam ngu gaw, David Tinkenfell hpe anhte hkrum ai, shi shan ni jum yu ai, anhte hte maren sha n shai hpe mu lu ai. Yawng mau, David pyi tsun ai chyum hkaw de hkrum yang, dapung yet ai grai ba ai. Dai majaw, anhte dai zawn re na, anhte lai mat wa sai hku re. Dai ten na anhte KBC a ningbaw ningla ni hku na, mani maigan de dai zawn du wa na re hpe mung, kadai mung n chye na re, shingran mung n mu na re. Rai timung, anhte a ningbaw ningla ni hpe Karai Kasang gaw wenyi shadut ai lam gaw, dai ten kaw na nga ai ngu hpe gaw, ya ting de tsun mat wa ai. Dai majaw, anhte i ndai labau hpe anhte yu shaloi, ya ndai gaw i masing hta ngai labau, shing labau hpe kaji mi ndai gaw ga da. Myen mungdan a mung masa laru a majaw, mungdan e Wunpawng sha ni grau na ramma ni 1978 ning, Myen mungdan kasu kaprawng byin ngut ai hpang maigan de du mat ai gaw, ni hte ni law mat wa sai. Kaw na gaw e, ni hte ni, ngwi ngwi du mat wa sai hku re. Hkalup makam hpe manoi ai KBC nawku hpung masha ni, tinang du nga ai mungdan hta KBC hkalup hkinghkawng hte nawku daw jau wa sai. Hpa nga nga i, anhte gaw, ndai hkalup makam hku nna, KBC nawku hpung hku nna, nawku daw jau ai ni nga wa ai lam gaw, ni hte ni de hku law wa re. Ndai zawn maigan de KBC nawku hpung masha ni law htang wa sai majaw, shawng daw de na KBC a ningbaw ningla ni gaw, maigan de KBC a ginwang langai mi nga ra sai hpe, myit n shat shaw da masai. Dai gaw anhte 2000 ning Hpakan gaw galaw ai EC de kasa gaw, maigan de ginwang KBC langai mi hpaw ra sai, ngu hku nna, dawdan, ndai myit n shat shaw da ma ai re. Dai zawn re ai ginwang madang de n du shi ai shten, zinglung mahkri shawn ai lam shawng galaw ra ai hpe, KBC rapdaw kaw na mu mada ai majaw, ninggam hte ninggam dawdan galaw wa sai hpe lu de na hte maren mu lu ai. I, anhte ginwang langai mi du na ngu gaw, shi a buga hpung ni e law law, ndai gaw gap ra ai, buga hpung ni nga ra ai. Dai majaw, ndai zawn e n byin shi ai ten hta, anhte KBC ginjaw kaw na gaw kanu kawa tai let, i, woi zinglung ai shawng galaw ra ai, ngu hpe anhte, ndai myit mu ai hku re. Dai majaw, 2000 ning hta dawdan ai i, maigan de du nga ai KBC hpung masha ni hpe zinglung mat wa na matu, ndai 2000 ning December 7 kaw na 10 ya du hkra galaw ai Uru Sengmaw ginwang, i, ndai Hpakan kaw galaw ai KBC EC hta myit hkrum da ai lam hpe dai ni anhte dawdan minista hkrak nga ai hpe mu lu ai. Anhte yawng chye sai hte maren, dai hpang 2000, i, ndai masum mali ram hta anhte Japan kaw kachyi kajaw i anhte ndai myit rai mi i, n hkrum ai lam ni, ndai n ru n ra ni byin mat ai. Rai timung, ndai laru gaw dai ni ngut mat sai hku re. Dan na, n de a majaw mung, maigan de du nga ai anhte e KBC hpung masha ni hpe zinglum na lam hta, anhte rapdaw kaw na gaw, kadai mung e ndai hpe, ndai matut galaw yang gaw, manghkang grau byin wa na re ngu hpe mung, dai hku myit lu ai, dai majaw dai hku nga lu nga re. Rai timung, maigan de du nga ai nawku hpung masha ni gaw, anhte KBC ginjaw de laika bang ai. Dai gaw, KBC gaw rapdaw kaw ndai maigan de ting re du nga ai KBC hpung masha ni hpe, woi zinglum na nga dawdan da ai hpe, tsin sha nga na, mai tawn da kau kun, ngu ai laika hpe i, ndai 2010 ning June shata kaw galaw EC kaw ngai gaw, ngai mung du lit la ai ten hta ndai hpe rapdaw kaw tam dat ai. Rapdaw kaw dai laika hti shaloi anhte ndai hpe masing garan na matu kawmti langai hpaw ai, kawmti marai sanit lawm ai, ndai marai sanit gaw August hta masing hpe soi nna, shamying ai mying ya ndai gaw lu de tut de tsun dan mat wa na, OKBC masing ngu ai hte, 2011 ning jahpwi, ginwang Pangwa kaw galaw ai 117 lang na KBC EC hpawng hta anhte ni ndai hpe tang madun ai, matut galaw ai kasa hpawng hta ndai hpe shagrin la nna, anhte galaw sa mat wa gaw, dai ni du hkra i ngam ngam hku na anhte galaw sa mat wa re. Nambat langai lang na anhte KBC hkum zuphpawng hpe, 2012 ning anhte Bangkok kaw galaw na matu hkyen lajang da timung, majan laja laja na na byin taw nga majaw, anhte hku na gaw, 2013 ning August kaw she, Bangkok kaw langai lang na anhte hkum zuphpawng hpe lu galaw sai hku re. Uru Sengmaw Zupra kaw galaw ai 37 lang na KBC hpung shawa zuphpawng hta gaw, ndai OKBC hpung masha yawng hpe i woi zinglum na masing ndai hpe wa dazik dawk la nna, anhte dai ni KBC mung shawa yawng gaw maigan de du nga, anhte KBC nawku hpung masha ni hte KBC hku da woi zinglum nga ai ngu gaw, dai ni yawng chye taw nga sai lam re. Dai majaw gaw, ja a za ma 9, 2014 ngu gaw e, mung shawa zuphpawng kaw na taw dat ai lam re. Anhte ndai 37 lang na Uru Seng Maw ginwang kaw galaw ai hpung shawa zuphpawng hta, anhte KBC kaw na woi taw dan ai amyu masum gaw, shawn taw pyi n ra ai e, shawa yawng nlang ta myit hkaw na ta shawt ai issue masum nga ai. Langai gaw, i, anhte dai ten hta, i, ndai yuptung jahpan aten re ai majaw, KBC gaw hpang e anhte labau hka n kap u ga, anhte yawng KBC gaw Kachin ngu ai gaw myit hkrum ga ngu nna, i, anhte dawdan shagrin ai shaloi, hpung shawa ni yawng, i, shawn taw pyi n la hkra, ta shawt na shagrin ai hta ndai Kachin issue lawm ai. Dai majaw htawm ai hpang e anhte e, gawda tara hku nna, mung shawa ni myit hkrum na, mungdaw ni hpe mai galai ai nga ai ten, i, tsun yu gaw, htawm hpang Kachin pyi ne ngu ai e, ngu ai man mat wa ai rai tim pyi naw, anhte KBC gaw hka n kap sai. Bang majaw nga, anhte KBC gaw Kachin ngu ai hpe ja ja lang na sa wa ga, ngu na anhte yawng myit hkrum ai langai re. Lahkawng gaw ndai overseas re. Ndai hpe mung dai ni anhte Wunpawng sha ni gaw jinghku jingyu mayu dama kahpu kanau ngu nga ai. Gade tsan timung anhte, e, Wunpawng amyu sha gaw matut mahkai lam nga ai e. Ndai hkinghkawng hpe gara e, ngai gaw dai mungdan du na she ndai hpe n ra sai ngu n mai tsun ai. Dai majaw ndai hpe i matut mahkai nga ai, i ndai hkinghkawng ndai nga ai majaw, overseas de seng na tang dat ai shaloi, yawng myit hkrum na, shaman chyeju e ndai blessing jaw dat sai magam ni langai re. Masum gaw, ndai nam hpang hte seng ai magam ni re. Ndai hpe mung anhte dai ni KBC gaw nambat langai, i ndai hpe hpyen nat hku na masat let, i anhte jawm shamyit ga, ngu na dawdan ai loi, yawng anhte magam ni ndai hpe hpyen de hkra ra galaw sa wa lu sai re. Dai yang gaw, ya dai ni anhte Wunpawng mungdan shanglawt asuya hku na woi galaw ai magam bungli ndai gaw, mung shawa de seng ai pat jasan, ndai ningbaw gaw, anhte KBC ningbaw nan re i, Sara Law Law Yung Hkawng. Ngai gaw ndai ninghkum salang kaw lawm nna, ndai magam bungli hpe dai ni anhte woi galaw sa wa shaloi gaw, ya dai ni anhte myu hkan, hkrap anhte nawku hpung shagu, anhte ndai hpe jawm galaw wa ten hta awng dang ai lam ni law law nga ai. Nna, ya gaw, pyada ni pyi n mai nga masai. Ni gaw shanhte ni n rim na nga timung, ya gaw shanhte rim ra masai. Dai majaw ya gaw, rau sha, ni gaw anhte chyu galaw nga yang loi masan sa rai nga, ya gaw pyada lawm wa jang, anhte hta loi mi tut dang ai zawn re ni, loi mi n manu ai zawn re ni mung nga rai timung, dai ni, ya hte na EC Sawng kaw gaw, KBC gaw hpang kaw na kanu kawa hku lit la ga ngu ai hku na, dai ni anhte dawdan na, ya hpung ni hpe mung galaw sa nga sai hku re, dai majaw kani hte seng ai dawdan ai hpe anhte yawng hkra, ndai myit hkrum na mung shawa zuphpawng hta shagrin ai hta ndai masum gaw, anhte dai ni mung shawa hku na ndai hpe jawm myit hkrum galaw nga sai lam re ngu hpe nanhte nu wa ni hpe tang dan mayu hku re. Dai rai gaw, ya ndai gaw i, ndai anhte overseas de seng na tsun wa loi, anhte KBC a ndai vision, mission, value hpe chye ra. Anhte bandung hpa baw re ngu hpe n chye jang i, nanhte maigan de nga ai nu wa ni, KBC she sa kup sha na zawn zawn, KBC she i adu sa htak la na zawn zawn, KBC she i ndai empire langai mi maigan de woi galaw zawn zawn shadu na tsang ai majaw, KBC a vision, mission, value ndai gaw, ndai hpe jasan ya na re ngu hpe hkam. Ndai majan byin wa ten hta, sara ni law law KBC mung de sa na hpaji jaw ma ai. Sa shaga ni nga ai, sa hpaji jaw ai ni nga ai. Dai rai sara nkau mi gaw ngai hpe hpa baw tsun ai ta ngu yang she, Samson, nang ndai KBC hpe mung masa de woi gang bang wa nga sai lu nga ai hku sa sadi jaw ai ni nga ai. Ngai mung grai mau i, mung masa galaw hku dai ni du hkra ngai gaw mung masa galaw ngu hku ngai n chye na, ngai dai majaw dai zawn sa tsun ai sara ni hpe, nanhte gaw KBC hpung masha ni hpe alu hta na sha myit dai i ngu ngai ga sa tsun ai. Dai ni hpyen yen, tsinyam tsinnang hkrum ai hta anhte KBC nawku hpung masha ni mun matsat ram nga. Sen ni jan gaw anhte KBC ni malawng re. Dai majaw kalang lang i, Anhte gaw hpung masha ni hpe alu hku sha yu ai i? Hpung masha ni jam jau hte na anhte hpa n mai galaw sai i? Ndai ni gaw hka san kaba rai nga. Dan na anhte KBC a i ndai shingbi shin hta mung, mung masa hpung hpaw na i anhte woi wan na hpa n nga. Hpa majaw nga she, KBC a vision gaw, dai ni anhte ni e yawng myit hkungga gaw, mungkan hpe sasana galaw de daw jau hpung masha tai hkra galaw na dai she e. Ya dai ni du hkra majan gade byin nga nga tim, anhte ram Myen sasana galaw ai gara nawku hpung ma n nga. Myen hpe gasat nga timung, Myen hpe sasana galaw dik, dai ni anhte KBC. Myitkyina ginwang ni, Myen ni sasana, buga hpung n rai mi, ya anhte a manghkang gaw, dai Myen ni wa Myen hpung kaw n kam lawm mat, anhte KBC kaw kap mayu ai manghkang dai rai nga. Shangai gaw shangai da, kanu kawa ni hpe jaw yang gaw nna, Myen hpung kaw n kam law, ya lagu ga ginwang manghkang dai rai nga. Myitkyina ginwang dai, yawng hkra gaw, anhte ni gaw sasana gaw galaw sai rai timung, dai Myen hpunau ni wa, Myen kaw bai n kam lawm ai. Sasana galaw dik anhte rai. Dai majaw anhte a vision i mungkan hpe sasana galaw let daw jau ai. Dai majaw, ngai gaw ndai hpe tsun ai shaloi, sara kaba Jan Naw La, sara kaba i Major Jan Naw La lam n tsun yang, ndai gaw, labau hkak kam na sa. Sara kaba Jan Naw gaw anhte yawng hte i masum ning masum tsa hpe woi awn wa ai sara kaba rai. Ndai sara kaba Jan Naw gaw masum ning masum tsa ngut ai shaloi shi gaw, hkawm rai loi shi a myit hta gaw, mungkan sasana ngu ai ndai ga hpe nga. Dai hte na sara kaba Jan Naw hpe yawng gaw i bawnu ra mat sai sha shadu ai. Hpa majaw, ni ngai tsun sai i, Mandalay hte i yu na shingran n mu ai hte na, sara kaba Jan Naw gaw mungkan hte ngu ai ga si lang kau nga. Anhte gara hku ndai hpe n mu ai. Ngai gaw dai majaw i, ndai sara kaba mungkan, mungkan nga tsun ai ten hta, ngai gaw galoi mung anhte Myitkyina hte Tanghpre gaw lam kaw nana ni yup ra, mai 27 tsat. Tanghpre, Kagik, Myitkyina, Lazing i laika nau ra seng shawng gaw rai. Rai gaw, Mawlka gawt wa jang, n jang kawng gate nga, dai gaw rai yawng shi na yawng jep. Bai wa, Manghkring gaw gate langai bai nga, yawng yu yawng jep. Manghkring hte Shwezat mai mi pyi ntsa dai gaw Shwezat gaw gate langai bai nga, yawng jep ai. Ngut nna bai wa, Palana jep ai yawng. Mai 10 du jang dai mawtaw ka shana yu sai. Hpang jahpawt, lit baw na, bai rawt ai, Sat Tamai ngu gaw, Myen ni na hpang shana na gate re. Kam ai ram shana na jep ai. Hpang shana Tanghpre de. Ning re aten hta, sara kaba Jan Naw gaw mungkan sasana ngu ai tsun ai, kadai n hkawn ai. Dai majaw sara kaba Jan Naw gaw, hpang htum nau kadai mung n hkawn ai majaw rai sa ai. Sara Bezi, ya America kaw nga taw nga i, sara Bezi hpe mahkawn hkwi langai shapraw ai. Mahkawn hkwi kaka wa na mying gaw, mungkan sasana ngu ai hkwi re. Dai gaw i hkyet seng tu ni mahkawn da ai mahkawn ni nga ai. Jaw baw e gun nna, daw mungkan de ning nga sa wa ai, i, cassette tape hkwi re. Ndai New Light kaw naw mai mi ai. Anhte KBC a labau hte gaw New Light rai. Jaw masat na hkwi ni mahkra nga, KBC rung gaw hpang nga. Yawng New Light gaw. Dai majaw, ning re ai ten na sara kaba Jan Naw gaw, shi tsun ai hpe kadai n hkawn ai majaw, rai sa mai. Jahtum de ndai tape hkwi langai hte ya hkringhtawng jaw da hkau rai nga, mungkan sasana ngu ai. Ndai zawn re i, mungkan de dai ni anhte ndai zawn chyam bra wa na mung kadai n myit ai. Nanhte i maigan de ya du nga ni mung, nanhte mung yup mang mu na n shadu ai. Rai timung, dai ni anhte KBC a vision gaw, dai ten na kaw na hpang jaw mungkan ngu lawm ai ngu hpe dai ni ngai myit hkawn ai. Dai ni mungkan de anhte KBC nawku hpung masha ni du ai shara gaw, sasana su hkra. Ya ndai Chiang Mai i ndai Maha Chai shara, Lakhawng mi i ndai yu nga mu ai. Maha Chai gaw, nawku jawng langai mi hpe anhte KBC nawku hpung ni hpe nawku hku na myit ntoi jaw ai. Hpa majaw, ndai wa gaw anhte Myitkyina de du ai, nawng nang chyum jawng ni, sata hpung nawku jawng ni, guys ni sa yu na n mau ai. Ndai ni gaw background majoi ani angaw n re ai. Manu mana i ndai ni hkrap ai ni re, dai hpe dai hpa jaw. Malaysia gaw ngai sat chyai loi, Methodist hpung up sara wa gaw rai mau ai. Hpa majaw nang she, shi chye na refugee ngu gaw, anyi angaw hku ai, kayin ni zawn zawn, hpang ni zawn zawn. Ya America gaw, shan chyang ni gaw, ndai, shan hpaw ni gaw shan chyang ni du jang hpawng ai da. Ya shan chyang ni gaw kayin ni du jang bai hpawng ai da ni. Manawng mapyi pat ni n lu. Malaysia gaw, anhte KBC nawku hpung masha ni shawng nnan gaw, kachyi sha re nawku jawng gaw nawku ai, hpang e ya Methodist kai kaba gaw nawku ai. Hpung up wa, KBC i ndai refugee hku sa ni, music hkan i, dum ai ni, mahkawn hkawn ai ni, shi mau ai gara hku shi n lu myit dai. Ndai ni hpa majaw, ning re ni hpa majaw ndai de du ai shi n lu myit dai. Dai majaw, 2012 ning hkan e Myitkyina de du sai. Nawng nang Chyum Yawng Yu Poi gaw wa lawm sai. Sara lahkawng de i. Ndai Malaysia kaw na Methodist hpung up sara wa hpe ngai npu ni pa kaw na woi wa shaloi, ya na i Maide koi gaw, dat si seng gaw, galu galang dat si taw nga hpe hpung up sara wa san ai, dai hpa gaw rai ta nga sai. Ndai ni gaw dat si ga lam mi htuk na, dut sha na matu, mana kaw na tan si ni re. Shana yup tung kaw na sa tan si ra, hpang jahpawt dat si ga lam mi lu htuk na matu. Dai dat si ga lam mi htuk na sa dut jang, 2000 ya ai. Dai majaw anhte ramma ni du ai re ngu tsun yang, hpung up sara wa grai myit hkawn mat ai. Ngai na de hpang e gaw nawku jawng hpan tsawm sha galaw ya dat ai hpung up sara wa. Ngai du sai, staff du sai, yawng hpan du sai ye. Tsun yu ga, dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni, tinang shang lawm ai nawku hpung gaw anhte a vision hte maren, dai ni sasana galaw ai hta dai ni n-gun rai dat nga ai hpe mu lu ai. Japan hkan e gade ram rim na matu i, hkrit hpa rai timung, ngai gaw nye manang Zau La hpe tsun ai, ka, Jinghpaw mung de she Myen hkrit ra na kahpra let hkawm, ya nanhte Japan wa gaw pya la hkrit ra shani jingtung i, myu kata kaw wa, myit n tsim ai le i, tinang woi hpe woi hkawm na rim hkrum yang mung, hka tinang lit rai nga i, rai timung, nawku jawng de gaw yawng gu gu di di rai nga, gade hkrit timung, nawku jawng, Malaysia gaw, Sama wenyi tu hpyi ai ngai galoi mung matsing gaw nga, okra si lawk, pa lawk nga, hkaw na mung e, lawt na matu nga de hpyi nga. Rai timung, nawku jawng de gaw, wunawng n wa sa. Dai ni America hkan du ai nawku jawng mi na original nawku hpung masha ni n nga sagan, dai ni anhte KBC nawku hpung masha ni, nawku hpung na bai hpung ma ni rai. Dai majaw, anhte a i, KBC a vision gaw, mungkan hpe sasana galaw let daw jau ai masha ni tai na she re. Sasana galaw gaw madu zawn galaw ai sasana ni nga. Hkawhkam zawn i sasana galaw ni nga. Ya ndai Htai gaw, hpa majaw Hkristan sasana kungwang dang ai lam hpe Htai manang wa ngai hpe langai tsun. Htai gaw Hkristan sasana hpe na sai ta, hpa majaw hkrit sasana. Ndai gaw sa sasana ni gaw na i, jahti zawn nga majaw, kadai ndai kaw na masha ni n madat ya ai. Dai ni anhte gaw sasana sa sara ni, anhte de rau rup, rau yup ai, rau sha ai i, anhte ni nga ai zawn nga ai majaw, dai ni anhte Hkristan tai. Anhte gaw dai majaw, daw jau na sasana tai ai, i, sasana galaw ai hpung masha ni she, mungkan ngu tsun dat ai re majaw, dai ni ndai zawn overseas byin wa ndai gaw, lai wa sai de na anhte sara kaba ni hpe Karai Kasang gaw ndai shingran nan jaw nga ai ngu gaw, dai ni anhte sakse re. Dai ni mungkan ngu ai ndai hpe, nanhte mungkan de na i, anhte KBC nawku hpung ni n lawm yang, ndai mungkan ngu ai ga n mai bang ai. Myen mung na sasana sha mai byin mat ai. Dai ni gaw mungkan ngu lawm wa gaw, lani mi nanhte ning re ai maigan de du hkawm wa na re hpe, anhte lai wa sai ten na sara kaba ni, shingran atsam sha Karai Kasang jahpaw da ya ai ngu gaw, dai ni e sakse rai nga sai. Mahte laika daw ba 5 kaji 13, 16 hpe mahta ai, mahta ai, jum re, nhtoi re, ndai jum hku nhtoi hku dai ni anhte daw jau na, dai matu she re, dai gaw mungkan ngu lawm wa ai na, dai ni nanhte overseas e, maigan de nga ai international de, nanhte du hkawm nga ai, nawku hpung masha ni a magam lit hpe tsun nga ai mung hpe i asan sha chye na, dai ni anhte Myen mung de nga ai ni gaw, dai hku sha rai nga, kalang lang ngai pyi, Karai Kasang hpe ga san, grai san nga wa sai. Myen mung hpe hpa majaw, dai ram tsin-yam tsindam jaw da kun mu i? Dai majaw nanhte ngu ai sara kaba Sawai Jun Htum da, America kaw na bai n wa ni hpe hkum bawng mu da, wa ai ni hpe she mau ra. Nang gaw sara kaba Sawai Jun Htum da. Myen mung masha dai kaja wa, mani du hkra naw hku nai ra wa. Kaga mungdan masha gaw e, sui sui sha re. Myen mungdan gaw galoi mung dau ai. Mani gaw, anhte ndai Lese kaw du ai hte she, npu ga Thai visa n dawk di, n dawk ga ni marai 20 lawm ai. Dawk ga ni marai hkaw nyawng 47 ai mani anhte sa. Mani marai 27 na passport sumhkum da na, dollar mun ni madun u. Dollar mun ni madun. Ya, kun ting wa gaw, nga manga KBC kaw na shaw sa ai dollar, anhte KBC gaw dollar 5000 sha nga lu yawng. Dollar mun nga yi. Dai ni Myen gun gaw sen mun hku nga ai, dollar bai tsun ai. Dollar gaw 5000 sha nga, dai kun ting gaw yawng gun sai ga re. Dai gaw, shi e gaw dollar mun ni madun shangun ai. Dai majaw ngai gaw dai kashe, airline kaw na, dai lit nga ai. ကျွန်တော်တာဝန်ယူတယ် မဟုတ်ရင် ngai lit ta. Nang hpa baw re, ngai gaw amu madu re. Ma hka gaw ngai lit ta. Dai maw, nang i အာမခံလက်မှတ် htu da, htu da sai dai. Ndai 47 na i, madun ra hkum gaw, dollar mun ni, myu myu byin ma jang i, lit na mu, san htu da, phone number ni jaw da, address ni. Myen mung n ga. Dai pyi i, anhte manuk mana i, masha kaba ni chyu rai nga, rai timung, Myen mung nga yang, galoi mung naw, dai hku naw, ya dai nyang gaw hkum tau, dai hpawng na, passport, computer kaw n hti, atu re nga, immigration kaw na jaw hkra re nga yang, na na la yu nga, ni na la, ni na la na pa yang gaw, kanang na information ni yawng hku wa, hkum tau wa na gaw n pru taw nga, gade htu ni n pru, dai majaw ndai gaw atu she re nga, ya anhte Myen mung kaw na ni mung, gade ram gara hku re ai masha n e kaning re ai, dai kun n chye. Tu, ndai computer kuk ni hkan wa ndai shik byin taw nga ni grai daw. Yang gaw, n re ai, ndai gaw i anhte hpawng rawk sa she re. Nanhte i laika madun rit nga. Nga gaw laika gaw n ga sa sai, letterhead ndai re mung, KBC letterhead madun. Dan na, nye na business card mung htu, ndai luggage kaw she rai taw nga yang, gara hku n chye shaw madun. Ngai lit la ai. Ndai gaw, anhte hpung masha she re. Kaga mungdan masha nga yang i, ndai visa pyi dai gaw du shaloi la ai nga. Anhte n lu ai, Myen mung n lu ai. Gara gaw rai rai, ndai Dan Vetri wa ga i, ndai peace making kaw i, quota mai ni hkawm yang, mai ni bai hkawm u, nga in bracket kaw Myen mung n lawm ai nga ga da shi. Myen hpyen la ni hpe gaw dai zawn hkum sa gaw, i, nang gaw Hkristu a tsawra ni hte palawng hti yang raw jaw i, quota mai ni hkawm shangun yang, mai lahkawng bai hkawm yang nga i, dai Yesu a ni ni anhte Myen mung gaw lawm ai nga. Dai majaw Dan Vetri wa gaw, i, Myen mung n lawm ai nga nan ga da. Dan na i, hkum tau e hkawm hpe i, Myen mung re ai majaw rai nga, ngu na anhte htaw wa, Sara Yin Kyang ramma ni na, sovereign nation nga i, hkrit na zawn nga, ngai wa ndai, hkai ni dai hpe mu na, ndai ni sanda, hpa majaw nga hte, ndai Yudaya kaw gaw palawng wa, palawng ahkyeng majoi jaw nga wa i, ngu jang, ni tawt pyi naw jaw nga na nga le. Dai majaw anhte mung dai su chye htup mali, dai gaw Sara Nawng Mai na cassette hkui, pack langai rai nga, kilogram gaw 50 ram hte nni na, manu mana re hpai sa ai. Dai gaw, madun hte gaw, hpa re nga, T-shirt re ngu, yawng hpaw yu, yawng hpaw yu. Sovereign nation nga, ndai ni dai de ai majaw, ngu tsun yang gaw, dai gaw n rai taw. Nanhte ndai custom i, gade hkrat ai nga, langai mi Myen mung gaw 4000 re ngu ai, dai gaw, custom sa sau, sha, sha hpaw hku ya, bat nga, sa sai ga yang, masha hpe yu nna, dai ni du hkra, Myen mung masha tai gaw, dai hku naw re lu yaw, dai hku naw re, hpa n shai, moi sara gam shawng, sata bu gaw wa tara wa hkaw da, anhte sata bu ni grai laklai shai sai lam gaw, dinghku nawng kaw na wa de shi hkrat byin mat jang, dai kaw na tsun ai na, hpa n shai ngu ai. Sara gam shawng dai i, shi dai hku du na, hku tsun ga i, hkrat byin mat ai, hpa n shai nga sai. Myen mung mung dai hte maren hpa n shai yaw, hpa n shai. Grau mi naw yak wa ai. Nanhte maigan e nga ai i, hpunau ni dai hpe hkum madat ya mi, n shai ai ngu hpe gaw, galoi mung bawnu hkawm ai ya. Dai majaw, gara kaw mi pru hkawm, pru hkawm, anhte ni a matu gaw galoi mung, ye, ndai dingbai dingla gaw hkan nga chyalu sha re. Dai re majaw, kalang lang gaw, ngai gaw galoi mung tsun ai le, maigan sa shin la ngai gaw lahkawng sha nga ngu, langai tinang anya hpe grau chye mu. Lahkawng gaw asuya anya grau chye wa ngai dai. Yawng gaw, ngai gaw dai hpe n hkrit n tsang gaw. Yangon buga hpungla hpung ni gaw e, moi na ndai salang ni rai nga ai gaw, ngai shanhte hpe tsun ai, dai ni anhte ndai hku jam jau nga gaw, nanhte asuya ntsa tit tsa nau nga na re ngu ai. Dai majaw, dai ni hpang nga, anhte gaw e, ning re hku na naw, dai wa sai ten na anhte ningbaw ningla ni a shingran gaw, dai ni ndai zawn e anhte ni hpe, ning re byin wa na re hpe shingran mu majaw, mungkan hpe sasana galaw let, daw jau ai ngu ai ndai hpe ni hpring wa sai hku re. Nambat lahkawng gaw anhte a mission i ndai sasana na dai gaw, Ehpesu laika daw ga 4 kaji 15 re. Ndai gaw dai ni anhte KBC a ningbaw ningla ni hpe ngai gaw grai shapraw ai. Dai ni anhte a manghkang gaw theology re. Theology bung yang sa ai bandung hpa n ra. Theology shai yang bandung n bung wa. Hpa majaw dai nga yang, anhte KBC a i sasana lat dai gaw, ndai hpung dingnun ngu ai sasana, dai majaw ngai gaw galoi mung tsun ai, wenyi san san ngu gaw KBC n re. Anhte KBC gaw i hpung dingnun ngu ai. Ya dai, Canada kaw na, hpung sha langai hpung set wa, Praise and Worship kaw she, htawng ga ga manau nau le, si kaw si shan wa ga ngu hkawn ai shaloi she, dai manau htawng ga ngu hkum shalawm mu, ndai gaw nawku jawng gaw ngu hkawn ai hpa n re ngu tsun ai. Ngai gaw dai majaw tsun ai, dai majaw nanhte hpe ngai tsun ai ngu i, makam masham i anhte faith and order ngu, ယုံကြည်ခြင်းနှင့်ကျင့်သုံးခြင်း ngu, makam masham gaw yawng maren sha re. Catholic, AG, Hkristu kam ai makam masham ni n shai. Sumsing mungdan du na, Yesu hpe kam yang sumsing mungdan du na gaw, gara hku rai rai i dai gaw anhte, rai timung, order ကျင့်သုံးခြင်း ngu n bung ai. Anhte gaw Baptist i, Way, Baptist Way pyi anhte gaw Kachin Baptist Way hku sa. Kaga ni gaw dai hku n sa yang gaw, makam masham mung ting hkan sa hkinghtaw n bung yang gaw, n mai sa gaw. Dai wa sai ten na i, America Washington manau nau ai gaw nat re, kani KBC gaw ndai manau nau ai nga na, manghkang de byin sai ni i, dai shaloi, Washington kaw na de, Vancouver, Washington ni na hpung masha ni gaw, sara e ndai hpe lawan i, nanhte YouTube kaw, kadun mi kayat na lawan she hpyi shin ya lu nga, bang ngai mu na hkyik hkra wa hpe, shaga na hpe, nang hte ngai interview galaw hku galaw na, ye, shalun dat yu ga, na, ye, shalun dat ya sai gaw, dai gaw, dai aba mi ahpoi ni gaw, KBC ခေါင်းဆောင်များအတွက် ဝိညာဉ်တော် မျက်ရည်ကျ nga bai ga. Ya ndai zawn e, ya ndai grai tsang ra issue langai ga. Ya dai ni ndai wa kaw manghkang byin ai. Wa kaw manghkang byin ai gaw, AG hte manghkang byin ai. AG sara wa gaw, dai Sam hte Miwa kayau ai i sara Sai E nga wa hpe shaga na sharin kawng sa galaw na, wa ni gaw shachyut sai gaw, dai Rawang sara wa, AG sara wa gaw ga htung bang gaw, dai Sai E nga wa gaw hpang sum wa ni na shi hpe ndai wa ga de htung lu na, rai timung AG ni wa tsun ai shaloi she, dai gaw anhte a i hpung sha langai mi nga, shi gaw hpa tsun ai ta ngu yang, wa tara yung gaw she, ndai wa ga gaw KBC sha mai ai. KBC hpe ya ai. KBC ထောက်ခံစာမပါရင် ဟောလို့မရဘူး။ KBC တုန်းက tsun yang she, dai ni gaw htaw internet hku na she, ABCD ဘုရားသခင်ထက် အာဏာပိုရှိသလား. Ya ma ya dai gaw AG kaw na ningbaw ningla ni hpe tsun sai. Ya AG ni gaw dai kaw na laika sasana marai 30 hpe withdraw galaw masai. Yawng gawm la kau sai. Dai majaw ngai gaw tsun ai, akyu hkyen hpe, anhte KBC hte AG lapran kaw manghkang n byin hkra, nang hpe pyi, atsawm sha e nang chye na da ra yaw, ndai gaw anhte KBC hku tsun chyawm let n re, wa kaw tara hkawnang du KBC htawk hkran da ra ngu anhte n tsun ai. Dai majaw, ndai zawn e tsun yu gaw, dai ni anhte gaw hkum dingnun e hkum na sa ai re jang she, ndai anhte a e ယုံကြည်ခြင်းနှင့် ကျင့်သုံးခြင်း gaw anhte gaw grai shai mat ai. Dai ni anhte hkyen majan ning nga ten hta, makam masham kayau wa ni law law dai ni ndai maigan e ndai Jiri ga de sa wa. Ya ngai na e, anhte maigan de grai hkyit tsa gaw David la re nga. Ngai gaw ndai gaw dai ni anhte KBC a n re yaw, Kachin ni na matu hpyen kaba re. Maigan de gaw pa law ဇိမ်ခံ, ပေါ law ဇိမ်ခံ, ဦး law Kachin ni ဘာညာ nga hkan tsun. Hpang tsun gaw, anhte de gaw e, grai hkrat hkum bai wa sharin wa hkaw. Ndai zawn re ni gaw, dai ni anhte e, ndai ni a Karai Kasang gaw, Hkristu hta Yuda n nga, Heleta n nga e, num n nga, la n nga ai, chyahtum dai gaw re. Anhte KBC makam gaw Hkristu hta wunpawng sha e, Hkristu hta amyu mu nga ai, Hkristu hta htunghking mu nga ai, Hkristu hta e, anhte a hkinhtawng mahkra Hkristu hta nga ai, grai shai sai gaw. Dai majaw, ndai sasana hta, anhte KBC gaw hka lahkawng gaw sasana hta hero mu n nga, Rambo n nga, anhte a sasana gaw buga hpung hpe madung dat ai, church based e sasana she ai. Langai hkrai sasana galaw ai ladat ni gaw, dai ni mungkan hta hkrat sum mat ai chyawm ai. Gumhpraw law jang hkrat sum mat na, popular din jang hkrat sum mat. Dai ni anhte KBC sasana gaw galoi n hkrat sum ai, hpa majaw, anhte gaw masha kaw sasana n galaw. Ndai gaw grai hkaw chye majaw sasana galaw n re. Anhte gaw buga ginwang hku dawdan nna, chye hkaw tim, n chye hkaw timung, galaw ai sasana re majaw, lanyan gaw lanyan ai, rai timung, hkrit ai. Yi hku wan zawn ai sasana gaw jahkring sha gaw re ai rai timung, dai wa mye ai hte mye ai sai. Dai ni Myen mung gaw e, AG, U Myo Chit grai hkyit tsa, dai wa sai dai na. Kai dai ni U Myo Chit dingla wa sai. Garan sha hkat sai gaw rai ni? Yawng gaw shi mying hpe hpung na matu hpang n nga sai. Karin tsa kaw nna ni tara soi hkat ma re lu, myit ndai zawn. Dai ning re re majaw, dai ni anhte ni gaw e, anhte ni a sasana ladat gaw, hkum dingnun ni yawng galaw ai, yawng anhte ni church base e, anhte buga hpung hpe mahtak na galaw ai. Ngu jang, anhte gaw tengman ai lam hpe tsawra myit hte tsun na i ndai gaw, Ehpesu daw kaba 4 kaji 15. Dai ni anhte KBC gaw tengman ai lam hpe tsawra myit hte anhte tsun ai. Ya dai ni anhte e, ning rai byin wa ai ten hta, hpyen yen ni hte seng ai hpe anhte tengman ai hku tsun ai. I, Myen mungdan hte seng ai asuya ni sa loi anhte gaw tengman ai hku shaga ai. Dai hte maren, KIO e shanglawt ningbaw ningla ni hpe mung anhte sa ai, tengman ai hku anhte shaga ai. I, garan, i, ndai maga mi lawm na i anhte shaga ai, dai ni hta n nga ai. Dai na anhte gaw i, hpa mi galaw law makam masham hta n pawt hte, n pawt baw ai, lam shagu ngu hta i, ndai gaw wenyi, amyu masha lam, mung masa lam, sut masa lam, htunghking laika, nga sat nga sa hkai rai mahkra lawm ai. Dai gaw, dai ni anhte KBC a e, mission ladat gaw, anhte gaw Ehpesu laika daw kaba 4 kaji 15 gaw sa re ngu hpe i, jahtum gaw, ndai anhte a manu shadan ai gaw, hkalup makam hkinhtawng hte, KBC a e makam hkinhtawng, ji woi ji wa ni a hkinhtawng re ngu i. Ya dai ni anhte gara mungdan de du timung, anhte Baptist gaw i, Baptist hku sha i, anhte ga shangun yu ai. Rai timung, kadai mung de a i, ndai lata la lam she re. Rai timung, anhte gaw hkalup hkinhtawng gaw n pawt baw shangun yu ai majaw, hkalup hkinhtawng gaw, hkalup makam gaw, anhte Wunpawng sha ni a matu grai manu ai i, awmdawm i, freedom i, anhte autonomy, anhte local church autonomy ngu ai ni i, marai langai hpe a i, ndai wang du wang lang, ndai hpawt shingdang ai lam n nga ai hku na woi sa gaw hkalup makam re. Dai majaw, gara mungdan ni du du, hkalup makam gaw rin shangun yu ai. Dai hta sha n-ga i, anhte KBC a makam hkinhtawng ndai hpe mung shachyaw shangun yu. I, ndai makam hkinhtawng ndai hpe shachyaw lu na matu dai ni anhte OKBC masing gaw ndai re ai. Dai majaw dai ni anhte OKBC masing ngu gaw i, dai ni maigan de du nga ai, gara mungdan ni kaw pyi du du, kaning rai mung, dinghku masha ni dai dai, Mi na makawp makam, hkalup makam hte i anhte ji woi ji wan ni a makam kaw shachyaw na, rawt jat kadu kaba wa na matu, ndai gaw, dai ni anhte sa nga ai, KBC a vision hte ndai gwi du re ngu hpa i, ndai lam mi tang madun yu ai. Ndai anhte ndai bantung ni hte seng na i, ndai gaw jahtum ai ya hkying sha ma jan nan shi, dak rai ta shi, alap mi shi naw tsun na re majaw, ngai ndai ni hpe nau tsun sa na i, sha ma jan nan ya hkying tsun ai gaw shi tsun rau mu ga. Ndai magam bungli hta anhte yu dat ai rai mahtang, ai Chyum laika gaw i ndai Facebook kaw lawm ai hte maren, Ehpesu laika daw 4 kaji 3 kaw na 5, 2 kaw na 8, 33, 1 kaw na 3 i, ndai hpunau ni hkrum nga ai nga ndai hte seng na ngai atsawm sha i, ndai study galaw yu shaloi, dai ni anhte hta grau bra ai ni gaw i Israela masha ni re. Shanhte shada mu bra ai, shaloi mung myit n hkrum ai. Dai majaw, myit hkrum ai shani gade ram ni, material blessing lawm ai i, spiritual blessing lawm ai, ndai lahkawng hpe dai ni, Yawng Kanawn sara wa gaw, shi, ndai hkam la lam hpe anhte ndai gaw, dai na, ndai gaw anhte dai ni sara kaba kaw na Hanson tsun da, ngai mana sha ndai gaw tsun sai i, anhte dai ni sara kaba kaw na Hanson na myihtoi ga gaw, Wunpawng sha ni myit hkrum ai shani nga tsun i, dai ni myit hta nga tsun ai. Dai ni anhte Wunpawng sha ni myit hkrum ai mahkawn mung hkawn dik anhte ni re. Yawng mai ka ai manawng ngu ai mung anhte kaw sha nga ai. Rai tim, ngai hpang de bai chye na i, myit hkrum ai ngu gaw, galoi mung rau rau sa ai hku n re. Kaga ga nga timung, shara ra hta myit hkrum ai, dai gaw myit hkrum ai. Dai ni anhte i ndai majan ning wa hte na, anhte yawng myit hkrum wa, mungkan pyi shara shagu hte na, anhte Wunpawng sha ni shang lawm wa myit hkrum ai rai nga ai. Makam masham gaw mi kaw na i, makam masham gaw, nawku hpung hpang ai kaw na pyi bra sai gaw, daw kasa ni ten kaw pyi naw e, shada da n htup gat ai rai nga sai gaw, ya makam masham gaw pa manghkang nga she de shi sa na ra. Rai timung, myit hkrum ai ngu gaw i, anhte ga baw langai gaw, i, kalang pyi i, rau sha myit hkrum ai ndai gaw, anhte ahkyak nga ai i, yawng lani mi i yawng, yawng jawm hpawng jawm de na myit hkrum ai ngu gaw i, ngai yawng gaw n rai. Rai timung, myit hkrum ai shara ra gaw, kalang mi myit hkrum dat ai ndai n-gun gaw, anhte mungdan lu shangun na matu ndai n-gun rai na re ngu dai hku ga. Dai majaw i anhte ndai wa Chyum laika na 137 i ndai Israela masha ni Babilon hpan mung hka shi nkau e n nga nna, Ziun hpe myit dum yang hkap nga e, jasam ga wa gara hku i Karai Kasang hpe shakawn lu na nga e. Ni anhte ya, dai majaw anhte kamu manya hpe dai na, kamu manya ni dai na myit la na rai nga, lahkawng na, nanhte ni moi na buga hpe bai myit dum na matu i, nanhte a matu la sa sha rai sai, ndai kamu manya marai masum gaw i, oh, balen shing ni la, sorry. Balen shing ni i, buga hpe bai myit dum shangun na matu ndai hpe, anhte bai la sa sha re, ngu hpe tsun yu i. Tang shapraw sa wa na lam gaw i, ya, ndai hpang htum hku na ngai ndai KBC magam bungli gaw mi tsun ai i, langai hkrai myit lu na galaw bungli n re ai. Ngai hkrai galaw na mung hpa n byin wa, yawng shang lawm na yawng hpaji jaw yawng jawm galaw ai i magam bungli langai re ngu hpe tsun ai. Ndai magam bungli hpe isi kasa lang hte lang mung, e tang madun lai mat wa sai magam bungli ni re. Dai majaw, ya hte anhte i ya, ning ni anhte Bangkok kaw galaw hpung kaw sa lawm ai ni yawng myit dum na re. Anhte gaw dai shaloi i tingnyang kaw na pyi n chye woi awn mat ai. Ai, dai ni wan gaw, wan galaw ma, ndai lam ning sa sai gaw, hpa ya i, hpang htum hpa n chye galaw mat jang, gai, AB hkoi ga nga du wa, mahkra floor kaw na sa wa ai re. AB hkoi na ya nan i blessing i ndai laika jaw dan. N re law, ndai gaw jaw dan sa n re majaw, n mai n timung, anhte lawm sa wa ging wa n du di du hkra, anhte hpe hpawt wa, she mai law, hpa majaw n mai na, hpa jaw dan sai i, mahkra gaw, na i shawa kaw na byin wa re. Rai timung, anhte ning ni du wa shaloi, anhte ni masam maram hkawm yu wa ten hta, n manu ai zawn ni rai nga. Dai majaw, lai wa sai, anhte EC, anhte September 24 kaw na 26 du hkra hpawng ai EC gaw, de shawng OKBC committee ni hpawng ai, hpang e ndai anhte a bawng ban ai lam hpe EC gaw, Ka madun ai, EC gaw ndai hpe, ya hkying gaw ka hku nna, ya hkying amu madu ni ngai hpe n chye lawm ai nga, tsun na tsang ai majaw, ndai hpe masum lang bai hti, bai hti, bai hti, rai sa i, kalang naw hti ga, bai hti rai sa i, kalang naw hti ga, bai hti, dai majaw, ning anhte ngai wa ya hte, anhte hkrun lam hte seng na yang mu ja ja hkawk hkrum ai dai, Myen mung de na sa wa na hpe, nu wa ni hpe tsun sai. Anhte de KBC i, kanu mungdan de na sa wa ni a nsen gaw ndai rai sai. Ndai hku na n re ai tsun wa ni gaw problem maker ni re taw mu ai i, ndai ni hpe ngai warning jaw ai zawn zawn tsun mu sai. Hpa majaw nga yawng gaw, dingwang amu madu ni yawng shang lawm nna, anhte ndai tang ya, ndai hpe ya, sarama ja na hku na i woi, kawn sa wa. Ja za da, 994, nambat 1 lang na OKBC hkrum tsup hpawng, 2013 August la 21, 25, Bangkok hta A group, B group hku dawdan galaw sa wa ai shaloi, n manu ai lam ni pru wa ai majaw, nambat 2 lang na OKBC hkrum tsup bawngban hpawng hta, A group, B group ladat ni hpe n lang sai sha, ya ne, dai gaw i A group, B group ngu n lang sa na, sai sha, OKBC masing hte maren matut mahkai wa ai ni hpe zinglum lu ai hkrang, frame langai galaw shapraw mu ga, ya ne gaw dai frame i dai wa galaw ai. Dai gaw yawng hkra shang lawm na, AD hkra hku ni, AD hku n nga sai, OKBC ngu hku na n ngai sha sa na, partnership de seng nna mung, i n gaw mi gaw KBC hku nna i, under KBC gaw n nga mayu ai rai timung, san san KBC i ndai maigan de i, KBC nawku hpung hku na nga ai ni mung manghkang n nga ai. Partnership de seng nna mung, gara hku gara daw gade na, galaw wa na hpe jahkrup nna, dawdan kawmti de bai tang shawn wa mu ga ngu myit hkum sai. Dai gaw nu wa ni yan dai gaw sa anhte mahkra, ndai gaw dawdan sa hpawng n re ai, bawngban hpawng hte re ai. Ndai kaw na mahkra hpe la wa na i, anhte gaw du na EC kasa Mandalay kaw galaw na, anhte EC de kasa kaw anhte bai wa tang madun na anhte sa wa na ga re. Dai majaw, partnership hku mai ai, i, gara daw gaw partnership galaw na, ya anhte KBC ni i through NBC hku na Southern Baptist de partnership galaw na, leadership training kaning ni kalang galaw, mai ai, jinghku rai nga partnership mung. Dai de maren sha i, anhte partnership galaw ai ga sha i, Build International de partnership galaw ai, Grace to You de partnership galaw ai, Bethlehem de partnership galaw ai, hpa manghkang n nga. Dai majaw, partnership hku sa na ni mung, partnership hpe gara daw gaw sa na, Miwa hpran sasana sa na i. Shing rai, nawng nang Chyum jawng, gut hkai Chyum jawng, dingwang ni kaw nga Chyum jawng de, sharin achyin e hku na partnership sa mayu ai. Mahkra hku hpe i, anhte partnership hku sa na matu ma, anhte ndai gaw sa wa na re, dai majaw, anhte gaw i kanu kawa, hku na gaw, yawng hpe i, anhte ladat langai hku sa mayu ai. Rai timung, mungdan n bung mat sai re ai majaw, n bung yang mung, gara hku chye galaw ai, anhte gaw shi a masing nga hte maren, anhte gaw sa wa na lam sha re ngu hpe i, ga hpung de hti na jahkring na hku re. Maigan mungdan shara shagu de du nga ai KBC hpung masha ni a KBC hpe tsawra let, OKBC de matut mahkai wa ai hpe mungda ai majaw, ndang zung hkra Karai Kasang chyeju hpe shakawn ai. Kanu kawa jinghku jingyu ni hte tsan gang nga ai aten, KBC a OKBC masing gaw, KBC hpung masha ni hpe shim lum ai lam jaw ya nga ai, nga ai. Nkau mi tsun ai, KBC gaw Karai Kasang n re, KBC gaw shaman chyeju n jaw lu ai, Karai Kasang hte shaman chyeju jaw ai ngu tsun ai hpe na nngai, teng ai. KBC gaw Karai Kasang n re, KBC gaw shaman chyeju n lu jaw ai. Rai tim, Karai Kasang gaw KBC hku nna bungli galaw nga ai hte, KBC hku nna chyeju jaw nga ai, ngu hpe i, ga hpung hte re. Dai majaw,